Ahí está. ¡Quintucha, pe carajo! ¡Ay! ¡Ay! ¡Eso! ¡Vamos, Quintucha! ¡Águila de Purina! ¡Eso! ¡Se va a llorar a Macho Carrasco! ¡Y! ¡Y! ¿Dónde está Macho? ¡Es una pura! ¡Águila de Purina! ¡Y! ¡Ah! ¡Y! ¡Ah! ¡Vamos! ¡Eh! Caramba, amiguito. ¡Eso! ¡Oh, quítate sonando, carajo! ¡Chiara! ¡Mami, vaya prima, carajo! ¡Eso! ¡Vamos, Vicente! ¡Eso! ¡Vamos, Quito! ¡Vamos, Chiara! ¡Carajo!